Bismillahirrahmanirrahim. Selamat malam, kembali lagi bersama saya Dul Kicau. Pada kesempatan malam ini saya akan berbagi tips dan seputar perawatan burung berkicau. Karena kemarin ada yang minta suara untuk memulihkan burung yang stres, macet bunyi, drop mental seperti itu ya. Alhamdulillah sudah saya bikinkan, dan suara ini hasil dari kios saya sendiri. Di saat hujan besar, hujan lebat saya rekam, dan alhamdulillah sudah mulai sempurna dan udah bisa untuk didengarkan untuk burung-burung kicau mania lainnya. Dan mudah-mudahan suara ini cocok buat teman-teman kicau mania, karena tidak semua suara cocok untuk burung yang kita punya, biasanya seperti itu ya. Dan mudah-mudahan setelah mencoba ini akan ada perubahan pada burung yang males bunyi, macet bunyi seperti itu ya. Silahkan mencoba. Mungkin itu aja yang bisa saya sampaikan. Selamat malam, Dul Kicau.